comenzar a llenar sus datos, ok, un momentito, por favor. A ver, vamos a colocar. Ok, ¿por cuántas noches desea quedarse aquí en nuestro hotel? 3 noches, ok. Ok, pues déjeme informarle que tenemos dos tipos de habitaciones disponibles. Bueno, pensé que ya no iba a haber disponibilidad, pero sí, tenemos las dos habitaciones disponibles que son diferentes. Una de ellas tiene como vista al mar y la otra en un jardín. Así es depende el gusto de usted cuál desee. ¿Cuál es la diferencia? Bueno, sí, esa es la única diferencia, porque después lo que viene dentro, que en un ratito le explico, es lo mismo. La única diferencia es que uno tiene frente al mar y pues el otro en el paisaje, en un jardín bonito. ¿Le gustaría frente al mar? Ok. Ok, perfecto. Entonces, pues para indicarle lo que lleva la habitación. La habitación lleva en sí, pues la cama es queen, es una cama grande. Tiene el baño, tiene jacuzzi, tiene también una televisión donde usted tendrá acceso a Netflix, a YouTube, para que usted pueda distraerse y ver las películas o series que le gustaría. Y bueno, como también tenemos Netflix y todo, también tenemos pues obviamente Wi-Fi para que usted pueda conectarse por si necesita algo también. Así es, y también contamos con una pequeña mesita comedor por si usted no guste acercarse al comedor a almorzar o tomar desayuno, pues lo puede pedir a habitación. Así es. Ahorita le informo un poquito más de eso, ok. Vamos entonces a colocar acá que tiene frente al mar. Ok, ahora en cuanto la comida, el desayuno, almuerzo, cena, si servimos los tres, como le comenté en la habitación, ustedes tienen una pequeña mesita comedor donde pueden comer. En cada cuarto, en cada habitación, ustedes tienen un teléfono para que puedan llamar si desea ordenar pues su desayuno, almuerzo y cena en la habitación, o si no, usted se puede acercar al comedor para que pueda almorzar ahí y desayunar ahí. De todas maneras, cuando cerremos aquí, un compañero mío le va a enseñar todo el hotel para que usted pueda ver cómo es y se sienta familiarizado y pueda acercarse a cada uno de los lugares sin ningún problema. De todas maneras, cualquier duda, estamos aquí para ayudar. Siempre hay algún trabajador caminando por si necesitan ayuda, ¿ok? Vamos a colocar acá entonces el número. Le voy a enviar ahorita la información toda su WhatsApp. ¿Me puede dictar su número, por favor, para ir dándole detalle? Ok. Perfecto. Bueno, el número con el que usted se puede contactar con nosotros en la habitación sería el 454. Ok, usted presiona esa tecla y automáticamente estará hablando con una de nosotras, puede ser yo o otra compañera que esté en turno. Ahora, para explicarle un poquito de la comida que usted me está preguntando ahora, pues el desayuno tiene un horario que también se lo voy a enviar a su número, pero para que usted sepa, desde las 7 de la mañana hasta las 10 de la mañana atendemos en lo que es desayuno. Ok, el almuerzo es de 12 del mediodía hasta las 3 de la tarde y la cena de 6 a 9 de la noche. Sí, lo que servimos en comida es lo básico, lo que uno desayuna, pues
puede ser huevos. Tenemos varias opciones para ustedes. Huevo, juguito de naranja, palta, puede ser tamal, chicharrón de así, camote, todo lo que se sirve en un buen desayuno, jugos, etcétera. De todas maneras, yo le voy a enviar toda la información a su WhatsApp. Vamos a colocar acá. Por acá. Ok, todo lo que le estoy diciendo se lo voy enviando a su WhatsApp, ok. Ok, perfecto. Y bueno, en el almuerzo también las comidas típicas: lomo saltado, ceviche, tallarines, también lasañas, también pizzas, hamburguesas, lo que usted desee. De todas maneras, la carta también se la voy a enviar, es al gusto de usted. Bebidas también, chicha, maracuyá, limonada, exactamente, todo lo que usted desee. Y bueno, en la cena también tenemos, bueno, hay un poco más. A veces a algunos se les antoja la pizza, hamburguesa o simplemente pues palta, huevo, lo casi ahí ya depende, es un poco más variado también la cena. Ok, perfecto. Vamos a colocar acá. Ok, ahora pues para informarle un poquito más, también tenemos extra un lugar de spa y también de gym. El spa está disponible, déjame ver un momento. Ok, el spa está disponible desde las 10 de la mañana hasta las 8 de la noche. Usted lo único que tiene que hacer es reservar con anticipación 1 hora o 40 minutos, ok. Y se le atiende, claro, unos 30 a 40 minutos. Y permitimos que se puedan quedar ahí un ratito más en el spa. Así es. ¿Quiere que se lo reserve de una vez ahora? Ok, voy a anotar sus datos un momentito. ¿De a qué hora sería el horario que usted podría ir? Ahora terminando. Ok, sí, me imagino. Ok, vamos a reservar acá. Ok, listo, ya le hicimos la reserva ahora del spa. Y pues le comento sobre el gym también. Es el mismo horario. Usted puede ir por la mañana o por la tarde. De todas maneras, en el gym si no hay un horario, ya que es un lugar súper grande, hay muchas máquinas, entonces si no es necesario reservar, usted puede ir cuando guste, a la hora que guste. Ok, perfecto. Vamos a colocarlo. Ok, le comento pues el día de hoy estamos jueves. Le comento que los viernes y sábados siempre por la noche, a eso de las 10 de la noche, el bar se abre para todos los huéspedes. A las 10 de la noche se abre para que puedan ir a degustar quizás algunos licores para ustedes. Así es. Nosotros invitamos a una orquesta, pequeña orquesta, para que pueda cantar canciones tranquilas, para que ustedes se puedan relajar. Así es. Sí. Los 2 primeros tragos vienen por nuestra cuenta. Los otros, si usted gusta seguir consumiendo, pues sí, ahí lo va a tener que cancelar. De todas maneras, yo le voy a enviar toda la información de los tragos de aquella noche que te va a haber disponible para que si gusta usted asistir el día de mañana o sábado, son esos 2 días, ¿ok? Vamos a colocar acá. Ok, ¿usted tiene alguna duda como para que yo pueda indicarle? Si se le presenta alguna emergencia por madrugada. No, nuestro personal estará atento 24 horas. Como le comento, usted puede presionar las teclas del teléfono 454 y cualquier compañero de turno se puede acercar por si necesita alguna emergencia o algo. Ok,
Sí, ok. Espero a que usted pague mientras que termino de llenar los datos, ok. Usted está ingresando a las